El majestuoso cóndor de California, con una envergadura de alas que puede alcanzar hasta 3 metros, es un ícono de la fauna americana. Estos imponentes carroñeros, una vez al borde de la extinción, han sido rescatados mediante programas de conservación. Su vuelo grácil, plumaje negro y blanco, y su destacado cuello rojo encarnan la libertad del cielo. Con un comportamiento social complejo y una vida longeva, estos símbolos alados son esenciales para mantener el equilibrio ecológico. El renacer del cóndor de California representa la resiliencia y la colaboración humana para preservar la biodiversidad.